"Man nakahal mar'ata limaliha wa jamaliha haruma maluha wa jamaluha. Wa man nakahaha lidiniha razaqahullahu malaha wa jamalaha." Artinya, barang siapa yang berkawin akan seorang perempuan karena hartanya dan karena kecantikannya, niscaya diharamkan akan hartanya dan eloknya dan kecantikannya itu, yakni diteugahkan akan hartanya dan kecantikannya itu. Dan barang siapa berkawin akan dia karena agamanya, niscaya diberi rizki oleh Allah Ta'ala akan dia, akan hartanya, dan akan keelokannya itu. Jadi, sidroe ureuëng agam geumeukawen ngon ureuëng inong karena keukayaan ureuëng inong nyan, atau karena kecantikan. Seumata-mata nyan nyang geupandang. Hana geujak pike laén lé geuhnyan. Nyang penting peurumoh geuhnyan ureuëng kaya, sidroe peugawai, na keureuja, ataupun peurumoh geuhnyan tari. Nyan Nabi neupeugah bahwa lheueh tameukawen lé geutanyoe, nyan ubena harapan geutanyoe gadôh mandum. Harta nyan akan habéh meunyoe tameukawen gara-gara nyan. Keucantikan ureuëng inong nyan juga geucabot lé Allah Ta'ala, karena tujuan meukawen tanyoe keu lillahi Ta'ala, hanya semata-mata untuk meureumpok, yaitu harta daripada peurumoh atau keucantikan. Tapi meunyoe tameukawen ngon gara-gara agama, walaupun gasien, Allah akan neubri rezeki keukayaan, geubri kaya singoh. Karena pakon rumoh tangga tanyoe, rumoh tangga dalam keuadaan beribadah kepada Allah. Geuplè rahmat lé Allah.